Սուրբ Մարիամի մայիս ամսուայ աղօթքներ, աղօթք 22-րդ։ Ով Մարիամ, դուն որ մոլորած ազգերու փրկութիւնն ես, գորովալիր ակնարկ մը ուղղէ մեր սիրելի ազգին վրայ, որ քեզ պատուելէ եւ սիրելէ չէ դադրած եւ զայն ճշմարիտ հաւատքի առաջնորդէ։ Ով առաքեալներու թագուհի, տուր որ մենք եւս քու դրօշիդ ներքեւ ճշմարտութեան եռանդուն առաքեալներ ըլլանք եւ մեր սիրելի եղբայրներուն փրկութեան համար աշխատինք։ Ամէն։